Las labores de reparación en el acceso vehicular del Aeropuerto Internacional La Aurora podrían ocasionar congestionamientos y retrasos para los viajeros durante la próxima semana. Así lo informaron autoridades de la Dirección General de Aeronáutica Civil. Según la institución, los trabajos se realizarán del lunes 13 al domingo 19 de abril de 2026, específicamente en el tercer nivel de la terminal aérea, con el objetivo de mejorar la infraestructura y la seguridad en el ingreso. A través de sus canales oficiales, la Dirección General de Aeronáutica Civil habría indicar que mientras se desarrollen las labores, no se permitirá el estacionamiento de vehículos frente al acceso principal. No obstante, se habilitará un carril auxiliar para facilitar la circulación y reducir así el impacto en la movilidad. Ante esta situación, autoridades han recomendado a los usuarios anticipar su llegada al aeropuerto para evitar contratiempos. Instaron a considerar posibles demoras y a respetar la señalización establecida para garantizar un ingreso ordenado y seguro.